Buenas tardes y bienvenidos a las instalaciones. Como se enfaden, cuidado, ¿eh? ¡Han dicho que estaba a medio metro! ¡Deportiva! ¡Deportiva! Porque todos juegan para él, lo que está pasando. Todos juegan para él. Sí, sí, sí. Y no podía haber pitado penal.